Amethan Sultan. Uçucı. O bir közeni qorqmay. Undakılarğa yardım ete. Men de isteyim qaraman olmağa. Silnıy geroy bıvayet, eşö letuçiy bıvayet geroy, kotorıy na samolöte letayet. Eşö mojet lüdey spasat. Moy geroy Vavaska. Bu, olar başqa adamlarğa yardım eteler, olarnı qorçalaylar, fuqare adamlarğa yardım eteler. Alim Aydamaq, Amethan Sultan, İsmail Gaspralı. Tot, kto spasayet lüdey. Amethan Sultan, Alim Aydamaq. Ya dumayu, çto geroy eto Halk, potomu çto on silnıy.